what, what. Are you there? Are you there? Praise, praise. It's what, what. Lift him up, up, up. Say yeah, yeah, yeah. Say yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. All right. You know how I sing? Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory. Everybody, everybody. Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift you higher, higher, higher. Hey, come, come on, come on. We lift you higher, higher, higher. Hey. When the praises go, Hey. His glory. Tululu, tululu, tululu. Hold your neighbor's hand, hold your neighbor's hand, hold your neighbor's hand. 1, 2, 3. Come on, everybody. A 1, a 2, a 3, go. Do it like the way I'm doing it. Hey, everybody sing higher, higher, higher. Go, go, go. Come on. Higher, higher, higher. When the praises. Listen, listen. It's coming down, it's coming down, it's coming down, it's coming down. When my praises go up, His favor comes down. It's coming down, coming down, coming down, coming down, coming down, coming. It's coming, it's coming, it's coming, it's coming. It's coming down, coming down, coming down, coming, coming down. I can feel it, I can see it, I can see it. When the praises go, His glory comes. When the praises go, His glory comes. Hey! When my praises go, yeah! Haleluia. Ia. Glory, viia le Atua lenei taeao fou, tatou amata i le tatalo. Viia lava oe Tama e faavavau. Glory, hallelujah. Nei ma aso uma lava lo matou Atua. Lou agalelei ma lou alofa faifai pea i lo matou ola e taumulimuli lava le alofa tunoa o lau afio le Atua. E te leoleo ma e malutia ai lo matou ola e le gata i lea o le soifua o si o matou atunuu pele o Samoa. Ua mavae lena pogisa Tama, sa taooto ma momoe, sa taumate pe tuamania le faigamalologa le Alii e. Ae peitai i lou alofa le Atua, lea ua matou toe alafa'i ai le aso fou le manuia ma le olioli mai ia te oe. Viia oe le Atua e faavavau. Faafetai tele Tama i lau tausiga, lau leoleoga ma lau puipuiga i lo matou ola. Faafetai lenei taeao fou, le aso fou e faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola. Agalelei mai oe le Atua le amataina o feau ma galuega, polokalame amata foi o lenei aso. Tama fetalai maia ae matou faalogologo atu. E le mafai lava ona matou faia o se mea pe a unoa i matou ma le faatasi mai o le mana o le Agaga Paia o lau Afio lea Tama, valaau ma le loto maualalo Agaga Paia afio maia, afio maia e te fetalai. Afio maia e faaaogaina o matou tagata le Atua e fai ma au mea faigaluega, ia maualuga ma tele lou viiga Tama, ia o le faatauvaa ia te i matou. Amata e lau Afio, faaiu e oe le Alii e, iu mea uma le manuia, foi le viiga ia te oe o le faatauvaa ia te i matou. I lou Suafa Iesu Keriso lo matou Alii Faaola ua ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Aleluia. Ia. Toe ofo alofa ma faatalofa atu lau polokalame i lenei taeao, ia, o le auaunaga amata foi o lenei aso fou, aso lua lenei, ia, i le alafai mai ai o i fanuga lelei. Ia, lea foi ua mavae le pogisa, ia sa fai se malologa. E le gata foi i lea, ia o i latou foi ua faaiuiu galuega sa feagai ma galuega o lena po, ia, malo le onosai, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, le polokalame amata o lenei taeao o lau auaunaga le Global Kingdom TV, ia ma le malu taeao. E pei lava ona matou i ai i taeao aso taitasi, e logologo puialii le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, faataua lau malu taeao. Morning breakfast. Good morning Samoa, le atunuu pele lenei taeao fou. Ia manatua sau malu taeao, ia e taumafa ia ma tatou mafuta ai i luga o le tatou polokalame i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia e faatalofa atu i le Suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, faatalofa atu foi i le Susuga o le Toeaina o faapea ona ma mafuta i lenei taeao, fai si malulu o lenei aso i inei Niu Sila nei. Ia, malo le soifua manuia i lau Susuga o le Toeaina. Ia, malo foi le soifua manuia i lau Susuga Vai, malo soifua manuia. Faafetai i le Atua o lea ua tatou aulia nei aso fou, ia e faaopoopo foi i aso o lo outou soifua ia ma so matou foi ola. Viia le Atua. Ia, viia le Atua. I le agai mai i le taeao nei, e fai o le malulu a o le poloka o le auala. Ia, ia. O i e iloa ai e le mafai e le malulu ona tuua faiva ma tiute ua masani ai le loaloa o le atunuu nei. Ia e maua foi i le polokalame a le Ala a Leo o le Laufoulu Talalelei, i si o tatou atunuu o Samoa i le agai mai lea i Vaitele i le taulaga mo galuega ma le amataina o aoga a fanau, fai foi si poloka. Ia, e le avatu faafautuaga ai i le mamalu o si o tatou atunuu, tautuana lou saogalemu. Ia ia te oe le faautauta e aveave ai lou sa. Aua e aua ne i manumalo le ita, a, aua o le isi e, po o le a le fai mai e olioli, vivii, vivii ae vaai atu loa ua poloka le auala, te i lava lea ua valu le ulu, a. O le onosai ia le mea taua, E taua tele le onosai, a tama. Ia aua e, o lou le onosai, e ono tulai mai ai ni faafitauli, a, a faapea e le lavea lou sa, a, ia, e ono lafo ai foi se faamatalaga e te le i mafaufauina, e lafo i se tasi o uso tagata talu talu ai lou le onosai, a. E, ae avatu faafautuaga i lenei taeao, ia, taua lava le onosai, a. Mafuta lelei i le Alii, a, mea le lelei ai lea, fai lelei o le lotu i le taeao, a. Sau ai lea o la e i ai le filemu i le loto. Amene. E, sau ai lea e te usu i galuega, ia e le gata foi i lea o le momoli o fanau i aoaoga, ia a la e maua le olioli o le Atua i totonu o lou loto, a. A o le tama la lea o le te i ane ua tuai kope ma le sauni, ola ma le taavale alu loa, ia, maua loa e le tama na, te i lava lea ua faaee le pu. Ia, ua leai se filemu. Ua leai se filemu i le loto ona o lea e le i tapena ia ma tuu atu foi le aso i le Atua. E tapena e le Atua le auala i luga o le, i luga o le auala e taunuu manuia, saogalemu ai i feau ma galuega o lenei aso. Faamanatu pea i si o tatou atunuu le tala a le lomatua o le matou nuu i Savaii. A. E i ai lava, e le galo lava i le mafaufau le avepasi a si o matou nuu. A. E silou lava le alu. Ae tumu i tagata matutua, a o le tala lava lea, e taunuu uma lava i lalo o le uati. E tu le uati i Upolu, ae fai e Savaii le tala lea, e taunuu uma lava i lalo o le uati. Ae le sese, e taunuu le manuia ona o le a? Ave ma le faautauta, ave ma le faaeteete, ia, ave foi ma le onosai lou sa i luga o le ala i lenei aso. A lau susuga toeaina. Viia le Atua. Ei, viia le Alii. Ia, le usuai foi o fanau i aoaoga, ia, tamaiti tautuana, tautuana le alafai o matua i taeao taitasi e faata, e tapena oe, a, e auli nai ou lavalava aoga, ia, saili po o le a lau lunch, a, Ia, uu lou lima, taitai lelei tonu o le faleaoga. A, e le faigofie le tiute fai. A. O le matua faigata lava vai vaeatu le taeao a. I faiva o nai matua a. Le momoliga lea o nai tamaiti foi i aoga i lea aso ma lea aso ma lea aso a. Pei atoa fiafia lava le matua pe a oo i le Aso Faraile, le aso mulimuli. Le aso mulimuli o aoga, a, faapea la maua foi se malolo. Ia, a o le Aso Toonai malolo ma le Aso Sa, a. Ia, e faapena le soifuaga nei, a. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga, faapea ona mafuta mai i lenei taeao. Good morning, malo le soifua manuia, malo foi le alofai i feau ma galuega, faiva ma tiute ua valaauina ai i lo outou soifua. Faatalofa atu i le tuafafine ia Faafili. Ia, morning sister, mea o le manaia o le ala mai, fai le lotu mafuta mai loa, a. Ia, viia le Atua. Faatalofa atu i le susuga i le faifeau ia Faamanu Tutagalevao. Ia, soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga. Ia. O Janice o, a, ia, faamalulu atu ne i faa, ne i sese le faaleoga o lou suafa. Ia, ae faatalofa atu i lenei taeao, Sataraka Aipopo, ia, soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi i le faletua o le Susuga i le Faatonu po o le Susuga i le Alii Pule ia Sarah. Soifua manuia. Ia, o lea e valaau mai le susuga i le Faatonu, hi baby. Ia, soifua manuia lenei taeao. Ia, talitonu foi, ia, ua usuai foi le faletua i le molimoliina o alo ma fanau i le aoaoga. E tapena e usuai lava le susuga i le Faatonu aua le tapenaga o le auaunaga, talaiina o le finagalo o le Atua e ala i le tatou alaata, ia, a o le faletua i le tapenaina o fanau i aoaoga. Ia, mea le faamanatu ai pea i fanau, ia le tiute fai a matua. E le gata i lea, e uma loa ona tuu le tamaitiiti i le aoga, sau loa le matua i le fale, tatalo, tapena le meaai, toe tapena foi lea le taimi e toe alu e piki mai ai. A. Ia, agalelei atu le Atua faletua i lenei taeao, e le gata i lea, ia, o nai matua uma o si o tatou atunuu o lo o faia le galuega o le usuai e momoli le fanau i aoaoga, ia ma tapena lelei ia nai fanau, ia, aua o le upu lava ia a le Tusi, ia, o le fanau, o le tofi lea mai le Atua, a, o le oloa taua e ao ona tausi ma faapelepele i ai. Ia, o le manuia lea o le nuu, manuia lea o le aiga, manuia lea o le Ekalesia i le lumanai, ia, pe a ona lelei, a, pei a fai mai, ia, O le tama a le tagata, ia e fafaga lava i upu ma tala, ia a o le tama a manu, e fafaga i fuga o laau se i tulou. Ia, faatalofa atu i le motu o Fiafiaga, lea ua mafuta mai le faletua ia Naia i lenei taeao. Ia, soifua manuia ia te oe le faletua ma le aiga alii. Ia, viia le Atua. Ia, talitonu ua manuia si o tatou aiga uma lava, faapea ona mafuta mai i lenei taeao. Ae o le a tatou faasee se tatou fatuga, a, amata ai foi lenei taeao, leaga ua fai lava si malulu, fai lava si malulu o Niu Sila nei. Ia, e tatau lava la ona faavevela, a, faalusilusi. O afe e uma ai le malulu o Puapuga? O lea e fuafua a maea le masina nei, a. Ona totoe ai lea o ni masina se lua pe tasi, ia, ona toe oo ai lea i le winter, ae pe a maea le malulu. A. Winter po o le summer? Winter. Oi o le a, o uiga e sosoo a winter e lua, o le sao lea o lau saunoaga. Ia. So le tausaga O le winter foi o le malulu. Ou te le o malamalama i le mea lena ou te fesili atu ai, pe uma afea le malulu o le toa. Ia, toeitiiti taunuu mai le tala o le tau. A, ia ona iloa ai lea o le tulaga o le a oo ai si o tatou atunuu nei o Niu Sila, ia i le sama, ia po o le tau mafanafana. A o le a tatou see se tatou faatuga, ia, e se i faamafanafana atu ai le tama nei, ua fai aso malolo o Niu Sila nei. Hey! Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Ata ata mai pea e fiafia i le Atua. Ata ata mai pea e fiafia i le Atua. Ata ata mai pea e fiafia i le Atua. Ata mai mo Iesu fiafia i le Atua. Faatalofa mai pea e fiafia i le Atua. Faatalofa mai pea e fiafia i le Atua. Faatalofa mai pea e fiafia i le Atua. Faatalofa mo Iesu fiafia i le Atua. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Pati pati mai pea e fiafia i le Atua. Pati pati mai pea e fiafia i le Atua. Pati pati mai pea e fiafia i le Atua. Pati mai mo Iesu fiafia i le Atua. Siva siva mai pea e fiafia i le Atua. Siva siva mai pea e fiafia i le Atua. Siva siva mai pea e fiafia i le Atua. Siva mai mo Iesu fiafia i le Atua. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Oso oso mai pea e fiafia i le Atua. Oso oso mai pea e fiafia i le Atua. Oso oso mai pea e fiafia i le Atua. Oso mai mo Iesu fiafia i le Atua. Pese pese mai pea e fiafia i le Atua. Pese pese mai pea e fiafia i le Atua. Pese pese mai pea e fiafia i le Atua. Pese mai mo Iesu fiafia i le Atua. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, the church is on fire. We don't need the devil, the devil is a liar. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. You need to be saved. Hey, hey you, Jesus is the way, the truth and the life. Ia, fai mai upu o lenei faatuga. Faatalofa mai pe a e fiafia i le Atua. Patipati mai pe a e fiafia i le Atua. Sivasiva mai pe a e fiafia i le Atua. Ia osooso mai pe a e fiafia i le Atua. A. Fia osooso lava Pagalii kasi e. Ese le matagofie o upu o lenei faatuga. E faailoa ia te oe, a, mea uma e te faia, pe afai e te fiafia i le Atua. A, leai, e leai lava se tasi e alafai mai le taeao e ita i le Atua. A, leaga foi o le alafai mai le aso fou, o le ola faaopoopo e le gata i lea, o le alofa lea o le Atua ua toe fagufagu ai ia te oe. A, aua o le tatou momoe ia i le po, e kaumake lava pe tatou te toe ala. Ua tele soifua ua fai se malologa ma momoe ma momoe atu ai lava, a, nai o tatou tagata. Ae peitai o le toe alafa'i mai i le taeao, se vavega sili lea ua faia e le Atua i le soifua ma le ola. A, viia le Atua. O lea ua mafuta mai le susuga ia Afoa. A, o le a, o le Perenisia o le Malo o le Atua. A, e. Ua alu atu foi alii Perenisia alii ma. Le koe sau a. Ko le koe feiloai a. O lea ua fai mai Afoa. Aga le mamao le mea lea ke i ai. Ia ua sau ma le pepa keke puaa mai ia Sula. Ese le manaia. A, ia o lea ua usuai le susuga ia Afoa e, e momoli lea, le malu taeao. A, o lea e faataua atu i inei i Niu Sila le malu taeao. Ia a la ua morning breakfast ane le laufou o le talalelei. A, le susuga i le faifeau ia Lelei ma le tuafafine ia Sinuu. Ia talu ai la le faamalositino lea, a, lea na tapenaina ma saunia e le susuga ia Afoa. Afoa. Fai mai ia le ia ia Penise koe sau ia Novema. A. E. O lea ia taupo le ola i le alofa o le Atua. E. A. Le iloa pe o ku le kemiga ua lapopoa keke puaa i Samoa. Ia. Ia. Malaga mai ma si o ka uso. A. E. Ia o le moli manao na le susuga i le toeaina Afoa. Na foi ua e mafuta mai i lenei taeao. Ia, faatalofa atu. Lau susuga. E, lava le kasi, a, kasi lava ma le ipu kofe. Ia. Ia. O le, ua le keke puaa lea e talanoa ai Afoa ia Sula. Mea tonu lava le taunuu ai le upu a tamaiti e laitiiti ae maini. O le manaia ia. A, molimoli la le lauki le faasusua. A, aua a igu foi le kofe, e pei ua malosi tele. Ia, te i lava ua tau le moe. Leitioa aulelei le uso sole. E. Leitioa aulelei koe paepae sole ia tulafale sole ga. E. Ae igu i lau ki e le faasuka. A. O le fai mai le susuga i le Faatonu, ua toso le pa, o lona uiga, e le oo mai lava la se keke puaa. Oh, e matua leaga ke. E. I le toe taliu mai ai o le tatou polokalame, a, maua foi i upega tafailagi, ia, le faalavelave na tupu i Niu Sila nei i tai le taulaga, ia, alo o Samoa ua maimau ai le soifua. Ia, e le gata i lea, ia, molimoli ai foi ia faamaisega, a, Ia. i aiga o nai taulelea, faapea ona maimau o laua soifua i le faalavelave na tupu mai i tai i le taulaga i Niu Sila nei, i Aukilani nei, ia e le gata i lea, ia o si o matou nuu pele o Safotu, ia le paia o le aiga, aua o si o matou nuu e i ai le isi taulelea. Oh. Ia. Ia agalelei atu le Atua i le aiga, maua le mafanafana o le agaga o le Alii, ia ona o nei foi faalavelave e le i mafaufauina. A, ia, e avatu ai pea faafautuaga a si o tatou aiga, e taua lava lou sogi atu i se tasi e pele ia te oe, ia e te le i tuua maota ma laoa, ae agai atu i galuega. Ia, ma e le gata i lea o aoaoga a le fanau, ia po o so o se mea lava. Aua o le mea tonu lava lea, so o se, o le mea e i ai le maatui, o le maagao, o le maafalaveaao. A, so o se mea tatou te o i ai, e i ai lava le fili, a, e taumafai e lamatia le soifua ma le ola. Ia, ae peitai, le alofa ma le agalelei taumulimuli o le Atua e laveai ma leoleo lou soifua ma lo matou ola, Ia e afua ai ona tatou toe taunuu le manuia i aiga, feiloai ma tapuaiga a matua, taitoalua ma fanau. A, ia ae avatu pea faafautuaga a lau malu taeao i lenei taeao, sogi se pele ia te oe. E le gata ai foi lea, vaai lou aiga uma. Sogi i ai, fai i ai, ou te alofa ia te oe Dad, ou te alofa ia te oe Mom, ou te alofa ia te oe si ou toalua, Ou te alofa ia te oe si au fanau pele. Ia tatalo mai mo au, o le au alu i le galuega, o le au alu i le fono a le nuu, o le au alu i le aoga, o le au alu i le mafutaga a le Ekalesia. So o se mea e te agai ai o le a e sauni e tuua le fale. A, ia, ia e sogi taitoatasi i tagata i totonu o lou aiga ma se pele ia te oe, aua tatou te le iloa lava le taimi. Pei lava o le upu, tatou te le iloa le 5 minute po o le 5 sekone o lo tatou ola i le lumanai. Ia po o fea o i ai. Ma po o le a le malosi, upu lava ia ua masani ai, e fa'i le moto e fa'i foi le pula. A, ia, o le finagalo lava ia o le Atua. A, tatou te le iloa, ia, o faalavelave e tutupu faafuasei, ia, o le mea lena e le talanoaina. A, ia, ae a oo foi lava i le taimi e valaau mai ai le Atua, ia tatou, e leai lava se isi e tu ma tetee atu, a, e fai lava le pule tuutasi o lo tatou Tapaau Sili o i le lagi. Ia, lau Susuga i le Toeaina. Ah, vai, manaia ia o le mea lea ua e taua, a, o le, le, o le, o le uiga o lau faamatalaga, a, e le tupu fua se mea, a, e aunoa ma se mafuaaga, a, pei o le, o le, o le itu lea lea ou te fia faasoa atu ai i le mea lea, a, ia, e moni ma faamaoni, a, a malaga i se mea ia tau lava ona faamavae lelei alu ai. A, a tatou tilotilo i le faalavelave lea, e, e, e i ai le mafuaaga, a, e le faapea e te i lava ua, a, ua tupu fua, a. O, o lou la talitonuga, e i ai le mafuaaga, a. Ona o lea e pei e le i release mai e leoleo ma, a, po o le a tonu lava le mafuaaga. Ae o le vaavaai atu i ai, a, i nei foi taimi ma auga tupulaga, a, o lo o momoli mai isi feau mo tatou. E le gata la o tatou matua, ia o outou alo ma tatou fanau, a, le o e faigaluega faapea, ua ou talitonu pe talavou tamaiti, a, e fua i le matua o le tamaititi lea mauli lea na ia tagata valeina ia, ia alo o le tatou atunuu. E 40 tausaga o le isi alii ae le matua nai tama ia ua maumau soifua. Ia, a, a fua la i ai, manatua lea ua matutua le aualii, ae, ae vaavaai i ai, e faigaluega faatasi pe, ea, faigaluega faatasi, o lona uiga, e i ai le mafuaaga, a, le iloa po o O a ni tala foi ia, a, a le aualii matutua ia ua fai i le tamaititi, a, ua mafua ai na alu le tamaititi sau ma le faga, a, pe o, a, i lau au lea ua ona o lea e le i release mai e leoleo le mafuaaga po o le a le, a, ia o le isi itu ia tatou te mafaufau i mea foi pei ni i mea ni va o keni mea faapena, a, pei e tau ai lota mafaufau. Ou te le iloa, o lea faatoa ou iloa nei i lau susuga e tai 40 tausaga o o alo foi o le tatou atu, ua matutua tele. Ou te iloa ua fai ni o la aiga ma ni fanau, a o lea ua maumau le soifua i i. A, ia, a o le polokalame, nei polokalame o le polokalame foi lea faatatau mo le au kerisiano ma le au faatuatua, ia e momoli atu ai foi se fautuaga, a, mo tatou uma, a. Ua e talitonu taita, a faapea o taita, a, o taita o le kerisiano, a, e le, e le tatau ona tou toe faia se mea faapea e aafia ai le isi tagata, a, lea ua aoaoina taita i le upu a le Atua, a, a ta alu atu i le galuega, ia o ta iloa o lo ta uso le isi tagata ese la i ai. A, pei o le, o le, o le, o le vaega na tatou te vaavaai ai, a, po i nai nei uso ua tagata valeina ia ua matutua, talofa, a, but o le tele ia o le aoaoga lea e momoli mai ai i totonu, ia mo tatou Samoa, a, tatou kerisiano, a, o le uiga o lau tala e faapea o taita o se kerisiano, le alu e faigaluega, ia ua malamalama uma ai tatou Samoa, a, pei o le logologo atu o le upu a le Atua ma le faamalosi atu i si o tatou atunuu, a, ia le ala ai lea i le taeao o fai lelei se faafetai i le Atua, a, e puipui ma leoleo oe i le mea lea la e alu e te galue ai, a, fea lava e te, e te alu e te galue ai, ia pei o le mea muamua lea a tatou e muamua fai. A, o le tatou tatalo lea i le Atua ia puipui mai lou soifua mo so matou foi ola. A, a tilotilo la i nai nei uso, ia tailo i ai. A, ona e, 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 e le tatau ona oo se tulaga faapea foi lele se kerisiano ma se tagata e mafuta i le Atua. Tagata ua ia iloa lona Atua. A, muamua fai se tatalo i le Atua, a alu i le fale, fale, fale faigaluega, Aua e te taumafai foi lele e push le isi tagata la e i o, a, a o oe, ia e alofa i ai, a. Leaga o le mea lea lea ua aoaoina ai tatou, ia alofa, a, alofa i ou tuaoi, alofa i le isi tagata, a. Ae le faapea e, foi lea e te alu i le lotu o oe o le kerisiano, ia e alu atu push le isi tagata. A tilotilo le tamaitiiti e laitiiti tele, a. O i pei e tau atagia mai foi lele, I le mea lea na tupu i lata ita vaai, o lona uiga ou te le iloa po o a ni, a, ni tala a le aualii ia o fai i le tamaitiiti fua le tiga o le tamaitiiti. A, Pau lava le mea la e au tilotilo i le le olaga o le tamaitiiti, ia o ituaiga tamaiti foi ia a, e le i ola mai totonu o se environment foi lea e aoaoina e matua. A, ua loka faafia le tamaitiiti, a, e faigata tele la ituaiga tamaiti faapea. A, pe faatonu atu po o le a le mea e fai i ai, ae ita alu, tai pei la o le mea lea ua tupu nei. A, ia talofa i nai o tatou tagata, a, a o le aoaoga lea i i, mo tatou uma. A, a tatou o i le fale faigaluega, a, ia aua ne i o tatou atu fuaga le pala isi tagata la e i o, a, pe a faapea e te alu atu o oe i le kerisiano, ia amio faakerisiano i o. A, ia susulu atu ai lou malamalama i o i totonu o le fale faigaluega. A, ia aua le faapea e te lotu lotu ma e toaga le lotu, ae alu atu i o, ia fai ai uiga mataga faapena, e aafia ai le loto o le isi tagata. A, ia se vaai la i lea, lea faalavelave, talofa i nai nei aiga o nai nei alo o si o tatou atunuu lea ua tagata valeina. Afai e fai ni aiga ma ni fanau, talofa ai. A, ia a o le e aoaoga mo tatou uma, a, fea mea ke alu i ai, a, ia iloa le va ma le isi tagata, a, o le faaaloalo, a, ia ma le respect le isi tagata, a, aua e ke faapea o le kerisiano ma e laku la ia faaali ai ni uiga mataga, a, e taumafai foi lele e push le isi tagata ma fai ai au faatonuga, e leai. E le faapena ia le mea lea ua aoaoina ai oe na e te maimoa mai, ia maua foi ma e maua le filemu. A, aua ne i e end up se isi o tatou, kai, kai pei o ituaiga mea faapea. A, pei o lou ita talitonuga e le, e le oti faapea se kerisiano ma se tagata e mafuta i le Atua. A, ia pei o si au lea toe faasoso atu vai manaia tele le mea lea ua e laga. Viia le Atua. Ia, o se o le ave faafautuaga foi i le paia maualuga o si o tatou atunuu a o tapena ai i feau ma galuega. Ia, ou te iloa ua amata faiva ma tiute i si o tatou atunuu o Samoa, e le gata foi i lea o Niu Sila nei ia ma so o se vaega o lenei lalolagi, ia, o lo o feagai ai si o tatou atunuu, aua ou te iloa e leai lava se vaipanoa o lenei lalolagi e le o i ai se Samoa. Amen. A, a ia avea le auaunaga a lenei foi alaata le Global Kingdom TV. Amen. A, ia, e molimoli atu ai le finagalo o le Atua. Ia, o le a foi le fautuaga foi, a, i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia, Hallelujah. o le loto maualalo lava. Ia. Loto maualalo lava tatou te fai ai mea uma lava. A, aua fai mai le upu a le Tusi, e le o le fitafita, e le o le malosi, e le o le poto. A, a o le agaga o le Atua e mafai ai ona fai o mea uma. A, aua i le Tusi a Roma fai mai, a au le Atua mai tatou, ai se faasagatau mai. A, ia, agalelei pea le Atua. Mea foi lea e taua ai le tatalo o le isi mo le isi. A, o le mana o le toto o Iesu Keriso e fiu le fili e taumafai e osofai. A, ae a kava tatou uma i le mana o le toto o Iesu Keriso, o le mea sili lea na matautia, leaga o le toto o Iesu Keriso e leoleoina ai lo outou soifua foi ma lo matou ola i so o se mea tatou te agai ai. Faatalofa atu ai i le paia maualuga o so tatou aiga o mafuta mai i lenei vaega o le aso, lea, si ou tuafafine lea ia Michelle Rolly, faapea ona mafuta mai i si o matou nuu i Savaii. Ia, malo sister, ia, ou te iloa a faapea o nai i Savaii po o Apia foi, ia agalelei atu le Atua. Ia, o le faletua ia Taupau Evelini, lea ua mafuta mai, ia, lea ua fai mai ua foi mai i le molimoliina o alo ma fanau i le aoga. Ia, malo le usoai ia te oe le faletua. Malo. Ia. Malo galue i lenei aso. Ioe, viia lava le Atua i, ia, le susuga ia Faauuga Seve. Ia, malo Pastor. Malo Pastor. Ia, faafetai le mafuta mai i lenei taeao. Ia. Viia le Atua. O le fautuaga lava ia, tautuana le malu taeao, a, a maea le malu taeao, fai le lotu, a, ae le i faia foi le malu taeao, fai le lotu, a, leaga o le isi na o le uso mai lava o vaai atu, ese le matautia o le breakfast la ua i ai, a, pigi loa, a, ae galo ai. Tatau ona faafoi le faafetai i le Atua, a, faafetai i le Atua i le aso fou, faafetai i le Atua i le malu taeao, Faafetai i le Atua i le malosi, a, e tatau lava ona e iloa faafoi le faafetai i le Atua. Ia, e le aoaia e Laupua Tamafaiga, ia, a o le tuualalo lava ia, ia e manatua upu a le poto o Solomona, ia e manatua le na faia oe a o e taulealea. Ia, ne i oo mai le toeaina o le loomatua ma le matua, ia, na e faapea ifo lea, e, e leai lava se manaia o le olaga na ta ola ai. Ia, o ai ea e fai i ai? A, ia, o le malosi lea na avatu e le Atua tatou te faaaogaina tatau. A, faaaogaina tatau le malosi na tuuina mai e le Atua i lenei taimi, lenei taimi. A, ia, aua e tautuana Samoa le atunuu pele, ia i latou foi o saofafai mai i tulaga maualuluga ma tofiga maualuluga, pule ma tulaga sinia i totonu o Matagaluega, ia, e le o le tulaga, a, e le o le tulaga, a o le Atua na tuua i tatou uma i luga o na nofoa maualuluga, ia, ia faamaualalo ifo o tatou loto i le Atua, ma fai atu faapea, Faafetai tele le Atua i nei avanoa ua matou maua. A, aua e le maua uma e le toatele. A, e le maua uma e le toatele tulaga faapea. A, ae peitai, o faamanuiaga a le Atua, ma avanoa tatala e le Atua, ia, o manuia ai ma seei mai ai i tulaga maualuluga. Ia, tatou ave lea o le viiga i le Atua. Ia, ona o na foi faamanuiaga ua outou maua, ia ua sapi ai, ia, aua manuia o aiga, nuu ma le Ekalesia, a tama. Ia, viia le Atua. Ae la tatou see se tatou faatuga, a, e tatau lava ona fai ma tatou pesepese i le Alii i le lelei o le Atua. Ia, toe taliu mai ai lea o le tatou polokalame i lenei foi aso. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Haleluia. O mai tātou o, tala i Keriso, tala mou e tātou o, tala i atu Keriso. O mai tātou o, tala i Keriso, tala mou e tātou o, tala i atu Keriso. O mai tātou o, Joyce, tuu se Viia le Atua. Faamalosi le faatuga o lenei taeao, Samoa le atunuu pele, omai. Fai mai, omai, Samoa omai tatou o e talai Keriso. E sili, o sala o lea ua fai mai sao le faatuga a le atunuu o Samoa le atunuu pele, omai, omai ia tatou o e talai Keriso. Te iloa, fai mai le tala a Paulo, a so o se mea pito sili ona ou fiafia ai o lalo o le satauro o Keriso. Ae fai mai upu o le pese, omai la tatou e talai Keriso. Na, o le faatuga, ese le matagofie, fai mai say no iā Satani, a, fai iā Satani, alu ese e te le pule ia te i matou. I le saoasaoa o le soifuaga lea ua i ai nei, a, e ao lava ia te i tatou ona matuai say no, a, tusi se no tele ai lou muaulu ona e fealuai lea ma oe ma e faapea atu, Satani, leai, e te le pule ia te i matou. O lo o soifua le Atua, o Ia na faia mea uma lava, a, o Ia foi e pule ia te i tatou uma lava. A. Amen. Ia, o le faamalosiau foi lena a le faatuga mo oe le atunuu pele, ia ma i tatou uma lava. Ia, aua lava ne i e tuua se avanoa. Upu ai ia a le Tusi, ia tapuni le faitotoa o lou loto. A. Aua ne i tuua se avanoa o lou loto e mautū pe nofo ai le tiapolo. Aua o le taimi e tatala ai le faitotoa lena, leaga mea uma. A. A tatou vaavaai nei i nai aiga se i tulou le maimoa faafogafoga a si o tatou atunuu. A. Nai aiga vevesi le taeao, vevesi le aoauli, vevesi le po. A. Leaga mafutaga mea faapena. Mafua i se a? Leaga o le faitotoa la e tatala. A, ne i te i ua fai mai, leaga lava le fafine e fia poto. A, leaga lava e fiu e fai atu ae faaali mai lava lona poto. A, leaga lava le tamaloa e faamaualuga, e fai atu ae fai mai ona ia e sao ma a, ma a, ma a, ma a. Leai, mafua uma mai Samoa le atunuu pele. O le faitotoa na e te tatalaina e le tiapolo, mafua ai ona tupu fevesiaiga i totonu o aiga, totonu o mafutaga, totonu o nuu, ekalesia, totonu o aoga, ma so o se faalapotopotoga. Leaga o mea uma lava e tupu mai ma faaletonu mafutaga tetele, afua atu i totonu o le aiga. A, e afua atu i totonu o le aiga. Ona o mea lea e tupu i totonu o le aiga, e te alu ma oe ave i totonu o mafutaga nei. A, o lea e taua ai le faamanatu a lau malu taeao, ae le gata ai lea o le upu a le Atua, Tapuni le faitotoa i le tiapolo, ae tatala le faitotoa e afio tumau ai Iesu Keriso, e fai ma Alii ma Faaola, nofo tupu totonu ia te oe, ae faataga le Agaga Paia o le Atua e fai ma taitaitama i lou soifua ma lo matou ola. A matagofie upu o lenei faatuga lenei taeao, o mai a Samoa le atunuu pele, tatou o e talai Keriso. Faatalofa atu ai i le susuga i le faifeau, auauna a le Atua ia Leone Tapuvae, Ia, malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, faatalofa atu foi i tuafafine ia Tupu, mafuta mai i le Matagaluega o Faamasinoga. Ia, o lea ua maua tala ua faatumulia foi ia le Ofisa o Faamasinoga, ia, i le sailiga lava o le pule. O le isi mea matautia lea, o le isi mea matautia lea ua, o i e tatou te iloa ai, le tele o le faitotoa lea e tatala e nai o tatou tagata. Ia, e le tusi atu le lima pe a, o le fautuaga lava ia a lau malu taeao, e logologo puialii i le loto ma le finagalo le upu a le Atua, alofa. A, o fua ia o lo o finagalo le Atua ia te i tatou, ia e alofa i lou uso, alofa i lou tuafafine, alofa i lou aiga. Te iloa fetalai le upu a le Atua fai mai o le osiosi aiga e faamanuia i ai le Atua. A, leaga ua maitaulia foi ia le Matagaluega o Faamasinoga, Faamasinoga i si o tatou atunuu, a, e nonofo faatasi ae tutu i luma o le Faamasinoga a le nonofo faatasi. A, aisea? Mafua mai i leai se loto faamagalo, leai se loto maualalo, ia, ma le avea Iesu e fai ma taitai i totonu o le ola. A, ia, aua o le mea lea e fai, e momoli e le tuafafine le tuagane, momoli e le tuagane le tuafafine, fanau matua, a, momoli e le e matua le fanau. A o le a le mea e tatau ona fai? Fai mai le tala a le Atua, Ia ia te outou le a? Le alofa. A, fusia mea uma i le alofa, i le loto maualalo, fefaamagaloaʻi. O le aoga tonu lena na auina mai ai e le Atua Lona Alo pele toatasi, ina ia maliu ma saa lona toto, faamamaina i tatou uma. A, ma tatou te iloa loa le taua o le sau a Iesu Keriso, talitonu e le toe tumu tai i le Ofisa o Faamasinoga. A, aisea? Leaga la ua ia te i tatou le alofa tunoa o le Atua ma le malamalama o Iesu Keriso. A, ia o le naunautaiga foi lena a auauna uma a le Atua, momoli atu ai le faamalo ma le faafetai a lau malu taeao i susuga i faafeagaiga o lo o taualagaina le upu a le Atua, a, momoli le finagalo moni o le Alii i aai o loto ma finagalo, ae le gata i lea, o le naunautaiga lava ina ia avea Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola le soifua ma le ola. A, e pei lava lea o le faamanatu a lau malu taeao, fai mai Iesu, e le sao atu lava se tasi i le le Atua le Tama, pe a le ui mai ia Iesu Keriso. Fai mai Iesu, o Ia lava o le ala, upu moni, ma le ola. A, ia, talu ai ona o le tatou taimi lau susuga i le toeaina, pe i ai se mea e te fia toe saunoa i ai, ia, a o le a ta o i se ta malu taeao faaleagaga, ia, e taitai ai foi lenei aso i feau ma galuega, ia, faaiu ai lea o le tatou polokalame o le malu taeao. Ia, ou te toe fia oo tasi atu lava i le mea lea na oo ai lau saunoaga Vai. Le mea lea foi lele o le ave e le tuagane ia le tuafafine i faamasinoga faapena a. O le fesili a, aisea le mea ua ala ai ona tupu na mea i nei auga tupulaga ua tatou i ai a? Aua e le i e le i tupu mai anamua a, ia ma tausaga ia sa outou soifua mai ai foi ia a. A o le auga tupulaga nei, lea ua tutupu ai mea faapea. A! Matautia le a o le fesili la, o le a le mea ua ala ai ona tupu ia mea? A! O le tali ia, o mea ia tatou te iloa ai ua latalata ai Iesu. O le faitotoa le toe afio mai o Iesu. O Iesu la e tu i le faitotoa. A! O mea ia lea e faamanatu mai ai ia tatou leaga o mea na lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua. A! Fai mai Iesu foi lele e faamasei le tama ma le tina o le tuafafine ma le a. Ese le moni o le upu a le Atua. A, e le o tupu. A, lea ua o i faamasinoga ma a, saili po o ai e pule. Le upu lava lea o le pule. O le pule. Tatou te faamaonia foi la i le tatou vaai atu i mea lea ua tupu i Malo. A, tau fai le isi Malo e pulea le isi Malo, e taunuu upu a Iesu. E siitaua le isi Malo i le isi Malo. A, ia e include ai ma aiga. A, lea ua tatou vaai ai i le mea lea ua tupu. Oi, e le faamanatu mai ia tatou Kerisiano. A, tatou sauni. A, aua tou te popole fua i mea na ua alaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua e tupu a. A, o, e muamua tupu mea ia. A, puapuaga ma faigata ma mea ia. A, a o le tagata ia e tumau seia oo i le iuga e faaolaina lea. A, ua pepea tagata ia e tau. A, aua te taumafai foi e saili se pule i totonu o lou aiga se i tulou lenei taeao Samoa. A, e leai ma se mea e tou te pule ai. O mea uma pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, o mea uma i le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo o le lalolagi nei tou te afio ai ma magogo, e pule ai le Atua. E pule aoao le Atua. A, a lou taumafai lea e te faamasino e ave lou uso, lou aunty o lou uncle i le court ona o lou manao i le fanua, ia na o se fautuaga faataatia atu i ou tafatafa. Afai o oe o se kerisiano, ia tuuga eleele, a, nofo ai ou aiga ma a, ou aunties, ou uncles, ou cousins, a, ia ae tatou tumau pea i le, le auala lea ua tatou ui ai, a, le auala vaapiapi lea tou te ui ai e tau atu i le manuia, a, ae aua tou te sailia le pule, a. Leaga tou te le pule se mea, tou te le pule se fanua, tou te le pule se eleele. O mea uma lava o mea a le Atua. Amene. A, Viia e le oo Atua. lava i lo tatou ola, la tatou taumafai la e sue le pule i eleele ae se i mafaufau i lou soifua ma lou foi ola. A, Amene. o la e afio i le lagi le pule o pule. Viia le Atua. A, o te pulea mea uma a fetu ma masina ma mea la i luga, e oo foi i le mea nei tou te nonofo ai. E oo foi i mea ia i outou aao ma o matou foi lima, o mea a le Atua. A, o tupe, o a mea uma, o taavale, o fale, a, so o se mea, e pule ai le Atua. A, ia, faaopoopo i mo tatou ola. Ia, ia, o le mea lena, foi lele, vai pei Ia, lea ua viia le Alii. ou atu e tusa ai ma lau saunoaga, ia, e moni ma faamaoni. A, ia, tatou faamagalo ma Aleluia. le alofa. A, Manaia. Ia, viia le Atua. Aleluia. Manaia le fautuaga tapena i le tama i lenei taeao, o lo o i le lagi le pule o mea uma lava. Ia talu ai ona o polokalame faasolo a le tatou auaunaga, ia ma le tatou taimi faatulagaina, a o le a tatou o ai i le upu a le Atua, e momoli ai se tatou malu taeao, ia e amata ai foi galuega i latou o lo o fai le faiva o le tapuai, ia o le gata foi lea, o totonu o galuega i latou o mafuta mai, ia e aoga le faamalosi, ia e faaauau ai faiva ma tiute o lenei taeao. Fai mai le tusi faitau Roma e 8 a o lona fuaiupu e 5 e oo i le 8. O lea la a ma faitauina atu, ia. Auā o e i la le tino, e loto atu i latou i mea a le tino, a o e i la le agaga, e loto atu i mea a le agaga. Auā o le loto i la le tino, o le oti lea, a o le loto i la le agaga, o le ola lea ma le manuia. Auā o le loto i la le tino, o le ita lea i le Atua. Auā e lē usiusitaʻi le Tulafono a le Atua, e lē mafai foi i ai. O i latou foi o i la le tino, e lē mafai ona fiafia i ai le Atua. Amene. Ia, e faamatala e le tusi le faamalosi po o le malu taeao i lenei aso. Fai mai le tala a Paulo ia Samoa, Samoa le atunuu pele, o le loto i la le tino, o le ita lea i le Atua aua e le usiusitaʻi i le Tulafono a le Atua. A. O le faamalosi a Paulo ia Samoa. O Paulo o le aposetolo o nuu ese. A. Lea e taualaga ai pea Paulo ia te i tatou, a o le upu lava ia a le Atua fai mai o afioga uma a le Atua e mai le Agaga Paia o le Atua lea. Lea la e taualaga ai le aposetolo ia te i tatou le atunuu pele i lenei aso, aua o Samoa ia e taualaga lava mo Samoa, e malamalama le Samoa i le gagana a Samoa, e molimoli ai le finagalo o le Atua. Fai mai, o i latou uma e loto i la le tino, ia, o le ita lea i le Atua. Ae le gata i lea, e i ai le taunuuga o i latou, a, o e loto i la le tino, mai o le oti lea, ia, o le, o i latou e loto i la le tino, le atunuu pele, ia, e sao atu i latou i le a? I le faafanoga e fano ai. A, leaga o le upu lava ia a le Atua e le sese. E tuusao lava le Afioga a le Atua. O ai foi se e faifai mai ma tusitusi mai ia o latou aao, ia e taulogologo atu lava i loto ma finagalo le Afioga a le Atua. Fai mai le tala, Aua o e i loto i la le tino, a, a, loto atu i latou i mea a le tino, a o e loto i la le agaga, E loto i latou i mea a le agaga, aua o le loto i la le tino o le oti lea, a o e loto i la le agaga o le ola lea ma le manuia. Afai e te fiafia i le Atua, e tatau ona fasiotia le tino. E le fai atu la fasioti le tino ona pule ai lea i le ola se i tulou. Leai, manatua le tala a Iesu na fai i le toeaina o Nikotemo, A e le toe fanau, E te le iloa mea ia e fai atu ai. A, o le fesili la a Nikotemo, Faafefea ona ou toe fanau ou matua, ou te le toe ofi i le manava o lou tinā? A, ia, tala le tama, fai mai le tala a Iesu, O oe o le tagata ua leva ona e auauna, ua leva ona faifeau ae te le iloa le mea lea ou te fai atu ai. A, ia, e tatau ona toe fanau fouina i tatou i le vai ma le agaga, e ala lea i le fasiotia o tuuinanauga o le tino. Aua o le tino lea e talanoa ai i, o mea ia e tuuinanau i ai tatou. Lea e talanoa ai Paulo i le Kalatia e 5, a, fuaiupu 19 faatau mai lalo i le 21, ia, o tuuinanauga uma na o le tino e tatau ona fasiotia e tatou. A, o ese mai tuuinanauga o le tino, o le agasala ma mea faapena, ia leaga o lea e fai mai, o le taunuuga o tagata e loto i la le tino, o le oti lea. A ia ae le gata i lea, fai mai, e lē fiafia i ai le Atua. A o le tatou naunautaiga, ia avea tatou ma tagata e faafiafia i le Atua, ma fia silasila mai le Atua, ma fiafia mai ai foi le Atua ia te i tatou. A. O le faamalosi lena mo oe le atunuu pele. Fea foi o e maua mai ai le auaunaga i lenei taeao, ia, tatou fasiotia le tino. A, o ese ma tuuinanau o le tino. Taualaga pea le aposetolo i si o tatou atunuu. Samoa, o ese. Leaga o le ulutala o le mataupu lea, fai mai, o le manuia o i latou ua tau amiotonuina i le faatuatua. O le manaia ia o le ulutala. O lea la e fai mai ia le tala a le aposetolo, Samoa, afai tou te loto i la le Agaga, e manuia ai tatou ma maua le ola e faavavau. A, o le faamalosi lena, tatou o ese i la le tino, ma tuuinanauga o le tino, leaga e fano ai. A o le taunuuga o le tusi lena, fai mai, e le fai mo lo tatou tofi le Malo o le Atua. A, e le fai le Malo o le Atua mo tatou tofi, pe afai tatou te tumau pea i tuuinanauga o le tino. A o le taimi lava tatou te o ese ai i la le tino ma tuuinanauga o le tino, ae tatou talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola ma tatou savavali i mea a le Agaga, tatou te maua le manuia ma le ola. Ia, o le a tuuina i le Susuga i le Toeaina mo sana faaopoopoga ma sana faamalosiau foi mo lo outou soifua ma lo matou ola, ia, ona faaiu ai lea o le tatou auaunaga i lenei taeao. Ia, viia le Atua. Malo faasoa vai. Ia, e E matagofie tele ia le tusi lea na ma faitau atua. A, a vaavaai lelei ia i ai, a, e, e lua mea la e, la e ta'u mai ai, o le tino ma le agaga. A, kusa la, o le, o le tagata soifua i ai oe na ke maimoa mai ma maua, e lua. A, o le tino ma le agaga. Na fai muamua a la e le Atua le tino. A, ia, uma loa na fai le tino, manava atu ai loa le e le Atua le manava ola, o le agaga na. A, lea la ua vaai le, o le agaga, lea ua ola ai le a? Le tino. A, leaga leai le manava ola ma le agaga lea na manava atu e le Atua, e le ola le tino. A, o le tino lava ia e oti. A, pe a na leai le agaga. A, A o, a o lea fai mai le, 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 le fuaipule e 5, a, fai mai, O e i la le tino e loto atu i mea o le tino. A, matua lea ua ola le tino ona o le agaga. A, a le toe sau i lalo ifo a le faaipuga e fai mai, A o e i la le agaga e loto atu i mea a le agaga. Vaai, e loko atu lava la le agaga ia i mea a le agaga, ae loko atu lava le tino ia i mea a le tino. A, e matuai manino lelei vaega ia e lua. A, ia, mo tatou uma, leaga o tatou o tagata lea e i ai le tino ma le agaga, lea i totonu o tatou, lea e tatou te ola ai, lea e gaioi ai le tino. O lona uiga, a faapea e alu ese le agaga ma tatou, o lona uiga, ia, ona oti loa lea o le tino e leai lava ma se mea e, a, toe aoga ai. Pau lava le mea na o le eli o le pu ae tuu loa i lalo se i tulou lenei taeao. A, o le mea la e manaia pe a tatou vaavaai i le, le, le tusi lea o Kalatia e 5, a, o le a ma le faitaua atua, ae tago e faifekau i le aso lenei o le manaia ia. A, o i ina, la e faamatala mai e Kalatia le 5, e feteenai mea ia e lua. E keke'e atu le tino i le agaga, keke'e mai foi le agaga i le tino. Aisea? Leaga e le mafai ona o faatasi le tino ma le agaga. A, le agaga lea e ola ai, e feteenai la mea e lua. A, pe a e faitau i le tusi o Kalatia. A, fai mai laia, faapea, o, o, a tilotilo le tino, e i ai a, a tuuinanau o le tino. A, e tuuinanau le tino, ae fua le agaga. A, a lea ae tilotilo i ai pe a faitau lelei lava, a, e, e tuuinanau le agaga e keke'e atu i le tino, e, e feteenai mea ia e lua, e tuuinanau foi le tino e keke'e mai le agaga. Vaai. A, e feteenai, e le, e, e le o faatasi. A, leaga o le agaga, o le agaga o le Atua. A, o le agaga, o le agaga paia. A, a tilotilo la i ai i mea ia e lua, o le, o le, o le tele ia. A, pei la ona ma fai atu ma faasoa atu i le, i le taeao lenei, o le tele ia o tuuinanau o le tino, pa e faitau tusi lea o Kalatia, 17 lelei mea lea e i ai i totonu, Lea la ua taumafai e tau faitau atu faavavevave foi lele, ia ona ou nofo lava lea o au ia ma tuu au ia au i totonu pe vaai po o fea o mea ia e 17 lea ou te vaivai ai. A, I'm not perfect. A, a o le aoga lea. A, ia faapena foi oe le kerisiano na e te maimoa mai. E leai lava se isi o tatou e, e atoatoa. A, e leai lava se isi o tatou e amiotonu. A, e agasala lava i tatou uma. A o le aoga o le mataupu lea, tatou toe tilotilo i ai, po o fea o tuigagau ia o le tino lea e fai mai ai Kalatia. A, le, a, mea ia tuigagau ia e 17, a, tatou tilotilo lea po o fea o i, i mea ia e 17, lea tatou te vaivai ai. A, ia, ia aoaoina ai la tatou. A, e tatau ona, e tatau ona tatou o ese ai, aua pe tasi ia pe lua vaivaiga tatou te vaivai ai, ia lea na fai atu ia, ia vai. E te le sao ai i le Malo o le Atua. Sao lelei. Mea ia 17 lea la u taumafai e, a, o tuuinanau mea ia. A, a o le agaga, e fua le agaga. E i ai fua o le agaga. A, o mea la ia e le feteenai. A, o tuigagau ia o le tino, ia ma fua ia o le agaga le, a, glass faapea i taimi uma ma aso uma i lou soifua ma maua foi ia, ia olaga. Lea la ua tago e taumafai atu, ia na mafaufau lava lea, afai o i ai se vaivaiga o soifua ai ma, ma, ma ola ai se tagata o maimoa mai le taeao lenei, ia aoaoina la, ia e sola ese ai. A, ne i a, ne i o tatou nofonofo ai i tatou le maua le Malo o le Atua, ke ua faafuasei mai le sikiaga pe valaau le Atua i lou soifua ma lou ola, ia, a o na e ke stuck ai i ina i le mea na e tasi pe lua. Lea la ua faitau atua. A, o le mea muamua, fai mai o le mulilua. A, ia, o tuinanau ia o le tino, mea ia lea o lo o tupu i le taimi lenei. A, lea tatou te vaavaai ai, ae viia le Atua pe afai o e maimoa mai ma e matamata mai le taeao lenei. Ia, a o lea ua tatou sosola ese ai ma le mea lea tau o le mulilua, le mea muamua. A, o le mea lona lua, o le faitaaga. O le faitaaga, ia, lea ua silafia uma e tagata soifua le mea o le faitaaga o le faikaa, a, fai atu lea kaa, fai atu lea kaa, fai atu lea boyfriend, fai ane lea girlfriend, a, uma ai ia le, le, le masina po ua ono boyfriend, a, ono au girlfriend, a, mea lea tau o le faikaa, a, o le tolu, o le amio leaga, a, ia, aoaoina ai tatou. So se amio lava ua tatou faia ua le tusa ma le upu a le Atua, o le mea lena e tau o le amio leaga. A, o le mataitu, tasi lea mea e matautia. A, pei a tatou mafaufau i aso ia, a, pei e, e, e tasi se auala sa, sa iloa e, mai angamua e faatino e tagata le mea lea. A, o le mataitu. A o le taimi nei, o le mea, o le, o le, o le telefoni lena e te fealuai ma oe, tulou Samoa ma lau faafogafoga i le aso nei, na e mataitu ai tagata i luga. A, ia faaeteete foi la tatou, a, aemaise foi tatou matua, a, ia leaga lea ua tatou i ai i le taimi o technology, o lea ua o ma tamaiti, a, la ua o ma tamaiti i telefoni, but ou te tau atu lava le upu moni i le upu a le Atua, o la e mataitu ai tamaiti i luga o mea. Tasi lea mea lea e lack ai le augatupulaga nei i le mea lea o le technology, mea lea o le telefoni. Ona o la e o tamaiti matamata ai se i tulou nei taeao, a, ia e aoaoina ai tatou uma, a, o le ifo i tupua, a, tele le ituaiga ifo i tupua, a, o le ifo i tupua o le mea foi lele o lou aiai gao, aiai gao, aiai gao, aiai gao, a, aiai suka, aiai suka, aiai suka e alu atu i le fomai fai mai ua ova lou suka, ua a ma a ma a, ia e end up loa i le mea foi lele o o le faamama o le toto. A, mafua mai se a? Ona o lea na o mea sumalie lava lea e te fiafia i ai. A, fiafia ai mea sumalie, fiafia ai ai le gao se i tulou. A, ia e moaega ia ua fiu e sue sou size. A, o le mea lea tau o le ifo i tupua. Ia, o le fai togafiti faataulaitu. Ia, afai o na e fai ni au pele ma, a, mea faapena, fai ni au vai faataulaitu. Ia, tasi la lea tuiga gau o le tino o lea e tautala mai. A o mea uma ia pei ona fai atu, lea foi ua uma ona molimau atu ia le susuga ia Vai, e leai ma se isi o tatou e a, e sao ai i le Malo o le Atua. Ae 17 lelei mea ia, lea ou taumafai e laulau atu. A, ia o le fai togafiti faataulaitu, o le feitaga'i, kupu i tonu o aiga, kupu i tonu o le Ekalesia, a, kupu i tonu o aoga, kupu i tonu o galuega. A, o le femisa'i e kupu foi i tonu o aiga. A, uso ma tuafafine, matua ma aunty ma uncle, kupu ai le mea lea. A ia aoaoina ai tatou i mea ia ua faalaulau atua. A, o le iva o le losilosi vale, vaai atu loa i le mea a le isi, ia e oso foi lea taumafai e faatau mai sau four wheel e tau compare ai le four wheel a le isi tagata, ae, ae, ae e te le afford ina le payment. A, ia e le umi lava e toe repossess. A, mea foi le losilosi valea fua. A, if you can't afford to pay, ia ko, aua le faia. A, ia o le lotoa, fai mai o le tagata o le foga le, le loko e a, foi lele, ia, e le iloa po o a nisi mea e faamatala ai le mea o le lotoa na ua e silafia, a, sulukasi ia o le finau vale, a, ia o le sululua o fevaevaeaiga, e kupu i koga aiga, kupu i koga o lotu, ia, galuega, aoga ma so o se mea, a. O le 13 o maseiga, o le 14 o le mataua, a, o le 15 o le fasio tagata a ika i lou uso ua e fasiokia. O, po o se sia tagata, a, fasio tagata, a, lea aoao mai ai Iesu i le mea lea, a. Ia, o le 16, tama la lea o le oga, onaga, a, afai o oe o se tagata oga, oga i aso uma, aso uma, aso uma, aso uma. Ia o tuigagau ia o le tino o lea e fai mai, a o i latou e faia mea ia e 17, o le numera 16 la o le tama lea o le oganaga, a, o le oga, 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 a. 17, o le poula. O le a lea mea? Tama foi lele o lou fiafia e te alu i social ma falesiva ma fale faafiafia, a. Le 17 ai. Fai mai loa laia o Kalatia, A o e faia mea ia, e le fai mo lakou le Malo o le Atua. A o le faamanatu o le, o le morning breakfast i le taeao nei ia oe Kerisiano ma le tino o Keriso, le au faatuatua ma le au Kerisiano, A tatou faia la mea ia e 17 pei ona laulau atu pei ona fai mai i le tusi lea o Kalatia, po o le tusi a Paulo o le Ekalesia i Kalatia, o lona uiga, ia, sao ai loa le tala a le isi faifeau, talofa e ia tatou. A, ia, o tuigagau la ia o le tino, lea e tetee atu i o i le agaga, a o le agaga la e i ai ona fua. A, lea la ua ou fai taua atua. A. Fua ia o le agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le lē gaoia. Ia, o mea la ia e tatau ona iā tatou, a, kerisiano ma le au faatuatua, fua ia e mafai ai ona tatou keke'e atu i tuigagau ia. A, Tuigagau ia o le tino, ma ou te talitonu, ia ua, ua, ua outou o ese uma ia. Aisea? Ina ua outou malamalama i le upu a le Atua, ma tou talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lo outou soifua, ua mafai la ona outou kekeʻe atua mea ia, o tuigagau o le tino, ia a lea ua iā oe ma i maua ma i tatou uma fua ia o le Agaga Paia. A, ia, Tatou te, o le a le mea e maua ai? Tatou te maua ai le ola. A o mea ia, le manino lelei, e oki ai tatou i mea ia. A, mea ia o, o le, o mea o le tino, a, po o tuigagau o le tino, ia e moni ma faamaoni, e oki ai tatou. A, a o fua ia o le agaga, ia e ola ai tatou, ia ma tatou maua ai, ia le Malo o le Atua. Ia, ma le agaga faaaloalo i lenei taeao, ia, o se faamalosi lea talitonu, ia, e aoga mo tatou uma, ia, i lenei foi aso, ma lenei vaiaso, ia, ma le tatou savaliga, ia, o lo o tatou savalia pea, ia, ma o tatou faatalitali pea, ia, i le aso e afio mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu. Ia, Ma le agaga faaaloalo. Mene, malo lau susuga toeaina. Ia tatalo i le agaga o le Atua, na te faalautele ma faamalamalama atili lana upu i ai o loto ma finagalo i lenei taeao. O le tatou polokalame lena Samoa le atunuu pele. Ia, tumau mai pea le lau Facebook Live i le isi polokalame faasolo a le tatou auaunaga o lo o sosoo mai. Ia, a o lenei taeao, ia, o le a foi se upu ua le tautamalii i la outou faafogafoga ma la outou sila maimoa mai, ia, malu ave i fale i loto ma finagalo faamagalo mai so ma le atoatoa. Ia, o e matua atu i ina, ae tatalo lava i le Agaga Paia o le Atua na te faaatoatoaina, ia, auaunaga faatauvaa. Ia, ae manuia tele feau ma galuega Samoa le atunuu pele, ia i ai le manuia o le Atua i luga o si o tatou atunuu. Ia, alofa tele atu le morning breakfast i lenei taeao. Ia.